Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Pini niphai 14 achiklo ITI Kulingaon along akejoi pen registration asai klemponlo. Karbi Anglong adangpi pen ITI puke Diphu rongsopi alongsi dochotlang. Sonsi Bokajan Sub Division angkang along tame pining ningkan pen ITI Kulingaon along tame ingpuponlo. Non amat Computer Operator Programming Assistant, isi a-trade si dochotlang pusi pu. Pining aningkan pen kechengsilang apot kevangjilang aningkan pen abangke trade abang tame pabatponpo pusi pachini. Sonsi Phre tarik 14 lapen Phre tarik 21 an registration asai abang klemponbomlo. Verification asai tame Phre tarik 14 lapen Phre 21 an klemji. Lasonsi candidate rank generation kelongthu abangke Phre 26 arni, lahai kadokave chok-et aphi lote ladak amatsi admission tame dengponphitpo. Phre 28, 29, 31 ansi arni apor pathikpon pusi birta rimthunlo. RKYC, RKCS unit lapen rong kethe voreng asai klembangphu atum rong kepangthir asai keklem. Phre niphai 16 arni rong kethe ahavar kepangthir mate social work asai keklem patirpipon Rupsing Terang, Principal MAES, Lo Thanbang Amorbi, Mohon Timung, Longkiri Bey, JE Khiram Ronghang lapen RKCS amaiphu Gulapson Rongpi lapen RKYC amaiphu Ethen Ronghang atum pen patirpiponsi rong kethe ahavar arlo RJ Road, PWD atovar lapen AH1, NH 39 atovar along kachetokdun TNBEHS PWD atovar kepangthir mate social work asai kam klempon. Kedamtang chiklo ejon aphrang pensi rat asai mate social work akam pangchengponlo. Irui angbong pen Sunday arni lo pulote ajat asai le do pusita rat asai si kam keklem ardi piponlo. Rong kethe ahavar arlo kangthirjir kedolongji aphan rong arlo ajat ta ketel oicho pulote keso ke-un-e kebor kachere kesung do pu saiphu atum pen pachinipon. Lapen rong kethe ahavar arlo RJ Road, PWD atovar lapen TNBEHS PWD Road atovar ariri tas, mobile phone games pathulongle lapen hor abong, lang abong ahai tovar ari varjam longle pu athepi ensi tovar ariri dustbin ahai tame biponlo. Sarupathar pen Jatno Sing Bey, Karbi Anglong News. Chokihola thana pen patirpiponsi Phangkodong pen hurki chodut aphuthak awareness kedengpon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola thana adunghet kedo weekly market along Chokihola keparlo GB, SGB do-an phapon lapsi cheroktok amei kangni. Chokihola thana meiphu Elison Timung pen mei japonsi Nilip arlo arongtin VDP lapen GB, SGB kedo-an lapen arleng kesar kedo-an atum aphan phapon thaisi cheroktok amei mate awareness asai kedengpon. Chokihola OC Jogeswar Chandra Deka penke kepachinipon atengke Phangkodong ajok hur chodutsi doso jolo, bonta Phangkodong kali lahai ke, lasi kadokave ta matha pamesi kemeji. Athe tovar mesen pen apot prekjek amonit ta vangji. Heloving pen komatne ajirpo ta vangji. Ajo phirlo ta vangta thek. Mo ke lahai aphan mane abangke Phangkodong tinkok ra pathilot ajat pulote kopulo. Kedamtang Kangthilangso along ason kesung thunang pu haihui alam pensi OC pen than pachinipo. Lasi cheroktok amei along kethanpon abangke jongsi nanglitum kopine prekjek tin meme ason dokok pulote thana do, law and order do, lasi majok seta kesung jokloji le matha pame pen le donang pusi OC pen than pachinipon. Lapen OC pen chethanpon ke kedamtang ningkan isi dolo neli ladak kevang. Chokihola thana arlo ajat a-criminal, ajat a-crime ta ave. Aphrang pen ta arjulongle. Non ta kedamtang ason mesen ingsamjin te mesenji pusi Chokihola OC pen than pachinipon. Chokihola pen Philip Tisso, Karbi Anglong News. Nelitum pini, nelitum rat aphan kethan pachini kangtung ke lahenlo. Pini nelitum Chokihola thana angkang along Sangtilangso ahithi along nelitum pini tongsekot pen Karbi Anglong SP a-direction ateng pen nelitum pini ladak Phangdong alamthe aphuthak, Phangkodong Chorai abirta kepangdak alamthe aphuthak amen pen nelitum labangso Phangkodong amen, Phangkodong pu amen pen labangso kacheroktok amen, amei nelitum kepaman pon abangke lahenlo. Bangso ketheklong pen kaphere, kaphere lason angdeng si dolo. Lasi halahai pen mane kosonsi kejokji ma, halahai pen ahok alam kalima kalang ma pu alamthe si pini nelitum ladak labangso cheroktok amei ke-endam angdeng ke lahenlo. Lasi pini Nilip along sitame, Nilip angkang along, Chokihola Hirit angkang along sitame, PS angkang along sitame, ahokpet Phangkodong keklang puke nelitum pini arni ke nelitum angthek thek longlelang lapen longlelang. Hoi, mame kechonghu do tahai. Mame, ko mame, Hirit asarpimar tana, asarmar aning chedong nane lason hobitha ke-en tahai. Ko mame abang mame ariso ni, lapen mame animso aning chedok kachetong do tahai. Halabangso kachepejokji aphan Phangkodong amen irlok tahai. Bonta ahokpet Phangkodong puke nelitum pini arni ke Chokihola PS under along ke a-VDP committee tin pen sitame Phangkodong kevang puke nelitum longle lapen rong asar pen sitame nelitum labangso alamthe kelong amde. Lason ura baturi si nelitum ke labangso aphuthak abangke arjulong chot. Lasi rat manghumhedetji aphansi pini nelitum labangso hojagota a-program abangke Sangti Langso ahithi along nelitum kebipon adim abangke lahenlo. Te sir, nangliphan nangkarjuji kenangsot lahenlo, lasi non along Phangkodong pu hur chodut angbong pen komatne ahem ke spray ke-apdam pen, poison kevardam pen injure, komatne ahem ke ajo mek kejang aphi kedam, lapuson penan do sitame ilitum ke Phangkodong si aphansi koilo, lason atum aphan ke koson pensi nanglitum, thana law and order ahin pen kosonsi klempon nangji rat aphan? Law and order ahin pen abangke lahenlo, a-elaka tin sitame VDP committee do kesengtang dolo. Lasi VDP committee atumsi halabangso elaka along abangke, mena mena elaka along abangke duty tonbomlo. Lasi labangso pen kejok longji, labangso pen kenep longji aphan ke kanghu non, Phangkodong non, ahok kalidet sitame kenep longji aphan ke rong, Hirit asar pen chingki chingvaisi rong kethe keding atum, kangtang atum, VDP pen chelangsi ajo duty do nangpo, labangso duty kedo pensi ilitum abangke ajat alamthe sitame ahok longpo. Ilitum duty kedo ke je Phangkodong aphan nepji, kechonghu nep thekji laso aphan kali. Phangkodong le vang pote ahok Phangkodong pote itum chinipo. Kanghu si vang pote ahok kanghu si kevang kali ma kelang ma ilitum chinipo. Lasi duty do penlo pote ehem erit kejokji, piso so kejokji, erong erup kejok nangji pote ilitum no kang-ar pen kedo henlo, ilitum akejoi van kelongji ke. Lasi labangso no kang-ar pen kedo penlo pote ilitum ahok alam longpo, kanghu si kevang ma, Phangkodong si kevang ma, lapen ahok alam si kachethang ma, ma kali ma pu alamthe abangke. Te lapuson, Phangkodong amen pen komatne ahem lapuson kedam ajo kangting apor apor pe kedam pulo tangte, kepasung dam pulo tangte, koson pensi latum aphan klem nangji, ketheng chok pen ma mate direct information thana aphansi information pinangpo? Law and order ahin pen ke lahenlo, komame jongsi kanghu kedam, law and order aron ateng ke ain ilitum ari along enlong un-e. Lasi ilitum kenepsi ilitum rong asar achatai along ingsai nangpo. Ilitum Karbi customary law do. Ako hadak jongsi ilitum ingsai un-e pote law and order Chokihola thana do, law and order atum aphansi information nangpinangpo. Alanglitum sitame hoi pensi ajat step sitame enponpo.